Cher Père céleste, ta parole dans Jean 3,16 me rappelle « Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. » Mon Dieu, cette vérité ne vieillit jamais. Elle remue quelque chose au fond de moi chaque fois que je l'entends. Tu n'as pas seulement dit que tu aimais le monde, tu l'as prouvé. Tu as donné ton trésor le plus précieux, ton Fils unique, Jésus-Christ, afin que moi, pécheur, je sois sauvé. Tu aurais pu te détourner, tu aurais pu me laisser dans ma condition de pécheur, mais tu as choisi la miséricorde, tu as choisi le sacrifice, tu as choisi l'amour. Et Jésus, mon Sauveur, mon Roi, je te remercie pour ce que tu as enduré sur la croix. Je te remercie des parties les plus profondes de mon cœur, qui peinent à comprendre pleinement le poids de ce que tu as fait pour moi. Quand j'y pense vraiment, je reste humblement silencieux. Toi, l'agneau de Dieu sans tache, saint et irréprochable, tu as pris ma place. Tu as été moqué, battu, craché au visage et cloué à une croix de bois. Non pas parce que tu avais fait quoi que ce soit de mal, mais parce que tu as choisi de porter ce que je ne pourrais jamais supporter. Tu ne méritais pas les clous qui ont transpercé tes mains et tes pieds. Tu ne méritais pas les épines tressées en couronne et enfoncées dans ta tête. Tu ne méritais pas la honte, la douleur, l'abandon, ni le poids de mon péché. Mais tu as tout supporté malgré tout. Chaque blessure, chaque goutte de sang, chaque cri d'agonie était imprégné d'amour. Non par devoir, non par culpabilité, mais par un amour pur, parfait et inébranlable. Tu as vu le châtiment que je méritais, et tu es intervenu. Tu l'as pris sur toi-même. Tu m'as regardé, moi, brisé, pécheur, indigne, et tu as quand même dit « J'irai ». Tu as marché sur le chemin du calvaire, sachant ce que cela coûterait, et tu n'as jamais fait demi-tour. Et même maintenant, après toutes ces années, cette vérité me brise encore. Comment pourrais-je jamais te rembourser ? Qu'est-ce que je pourrais t'offrir qui s'approcherait, ne serait-ce que de près d'être suffisant ? La vérité est que je ne peux pas. Il n'y a rien que je puisse jamais faire pour mériter ce que tu as déjà donné. Mais le miracle, c'est que tu ne me demandes pas de te rembourser. Tu ne poses pas de conditions et ne maintiens pas de culpabilité au-dessus de ma tête. Tu m'invites à croire, à me soumettre, à faire confiance et à suivre. Tu m'offres la grâce en échange de mon péché. Tu m'offres la vie en échange de ma mort. Alors, Seigneur Jésus, de tout mon être, je dis oui. Oui à ton amour, oui à ton appel, oui au chemin de la soumission. Je te donne mon cœur, mon intelligence, mes désirs et mes rêves. Je te donne mes morceaux brisés, mes questions et même ma faiblesse. Je veux vivre pour toi. Je veux que ma vie reflète la beauté de ton sacrifice. Je veux que mes actions, mes paroles et même mes pensées apportent la gloire à ton nom. Je veux marcher dans la lumière de ce que tu as fait pour moi et laisser les autres voir ton amour à travers ma vie. Je ne pourrai peut-être jamais te rembourser, mais je passerai mes jours à t'aimer, à t'honorer et à t'offrir tout ce que je suis. Prends ma vie, Seigneur, elle est tienne. Comme le dit le psaume 7, verset 17. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice. Je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut. Et c'est ce que je fais aujourd'hui. Je rends grâce. J'élève ma voix en louange parce que tu es juste, tu es saint, tu es fidèle et bon. Merci Jésus pour le don de la vie éternelle, un don que je n'aurais jamais pu mériter. Et pourtant, tu l'as donné si librement. Romains 6,23 dit « Car le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ notre Seigneur. » Seigneur, cela me rappelle encore, sans toi, j'étais voué à la destruction. J'étais perdu et je ne savais même pas à quel point j'avais besoin d'être sauvé. Mais tu es intervenu. Tu as payé le prix que je n'aurais jamais pu payer. Tu m'as donné le plus grand de tous les dons, la vie avec toi pour toujours. Tout le reste dans cette vie finira par disparaître. Toutes les choses que nous poursuivons, les possessions, le succès,
les louanges des gens, rien de tout cela ne dure. Mais ta parole, Seigneur, subsistera éternellement. Et la croix est le plus grand acte d'amour que le monde connaîtra jamais. Merci de ne pas m'avoir laissé dans mon péché. Merci d'être venu me secourir, même quand je ne le demandais pas. J'étais brisé, mais tu m'as appelé entier. J'étais coupable, mais tu m'as pardonné. Je me sentais indigne, mais tu m'as enveloppé de ta grâce. Même maintenant, quand je regarde ma vie, je vois à quel point tu m'as béni, parce que tu es si bon. Je te remercie pour la vie éternelle, mais aussi pour les dons quotidiens que j'oublie de remarquer. Merci pour le souffle dans mes poumons. Merci pour la santé dans mon corps et la force de continuer. Merci pour le toit au-dessus de ma tête, l'eau propre à boire, la nourriture chaude sur la table et la sécurité de dormir en paix. Cela peut sembler être de petites choses, mais je sais que ce sont d'immenses bénédictions. Seigneur, tu as pourvu à mes besoins, visibles et invisibles, et je ne veux jamais prendre cela pour acquis. Même la capacité de dormir paisiblement toute la nuit, sans peur, sans faim, sans douleur, c'est un cadeau, c'est la grâce. Je sais que je n'ai peut-être pas tout ce que je veux, mais j'ai tout ce dont j'ai besoin en toi, Jésus. Tu es ma part, tu es ma paix, tu es mon protecteur, mon pourvoyeur, mon Père et mon ami le plus proche. Et quand je me sens fatigué ou submergé, je me souviens de ce que dit Lamentation 3, 22 à 23. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande! Chaque matin, tu me donnes un nouveau départ, même après mes pires jours, même quand je porte de la culpabilité ou des regrets, tu m'accueilles encore avec miséricorde. Ton amour ne s'épuise jamais, il ne change pas selon mon humeur ou mes erreurs. Il coule simplement parce que tu es bon. C'est un miracle d'être aimé par toi. C'est un cadeau d'être protégé par le lion de Juda. C'est une joie d'ouvrir la Bible et de savoir que chaque promesse à l'intérieur tient encore aujourd'hui. Alors, Seigneur, je te loue, j'élève mes mains, je te donne mon cœur. Tu mérites toute la louange, toute la gloire, tout l'honneur. Tu es roi, tu es Seigneur. Et je bénis ton saint nom, Jésus. Merci pour la croix, merci pour la grâce, merci de m'avoir réveillé aujourd'hui. Merci pour tout ce que tu as fait pour moi. Je t'aime, Seigneur. Je me confie en toi et je t'appartiens. Au nom puissant de Jésus, j'ai prié. Amen. Si cette prière a touché votre cœur, si la réalité de la croix et la profondeur de la gratitude ont résonné en vous, dites Amen dans les commentaires comme un signe de votre foi. Je prie pour que chaque bénédiction, chaque rappel de son amour et chaque étincelle de gratitude contenue dans cette prière deviennent votre force et votre chant au nom puissant de Jésus. Et si vous portez un fardeau qui rend la gratitude difficile, ou si vous avez une raison spécifique de le louer, n'hésitez pas à nous le partager. C'est un honneur de nous tenir dans la prière les uns pour les autres. Que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ, cette paix qui garde un cœur reconnaissant, soit avec vous, maintenant et à jamais. Amen.